Kenya began exporting fresh avocados to China in August, following the implementation of a signed protocol on phytosanitary requirements for the export of fresh produce. A green channel for imported perishable agricultural products has further boosted trade between China and Africa. Shanghai Green Chain Information Science and Technology Limited has been exploring the Kenya avocado industry since 2019. 自从今年8月份，肯尼亚牛果成功出华，前期做了大量的工作，尤其是海关给了我们很大的一个支持，开启了非洲产品出华的绿色通道。尤其是在检疫方面，采用了线上检验的方式，取消了这个现场的一个检疫的程序，大大缩减了一个检验的时间。中非之间的这个绿色通道呢，我觉得我们的确也在就是尽我们的努力做这方面的这个践行。那么这过程当中，我们能看得到，就是说非洲的政府它也非常的卖力，非常的努力在推进这件事儿。那非洲的这些加工的这些我们的合作伙伴、加工厂的工厂，以及我们的这种种植园区的这种农场主，他们也非常的愿意、很开心的看到，这个过程当中这些事情都在开花结果。The high quality of Kenyan avocados has won the hearts of many Chinese partners for the African country. 牛油果它其实就是有一个非常重要的指标，叫干物质含量。那干物质含量如果达到20%到25%的话，在我们看来就是非常好的一个品种，因为整体肯尼亚的果子的一个成熟度以及它的两个指标，干物质含量和那个油脂性都是非常好的。As China-Africa cooperation continues to deepen, more African agricultural products are expected to appear on the tables of the Chinese people.